Заказ у них такой. Вот вам деньги, и вот эти люди. Обвиняйте их в чём хотите и выдворяйте их, выдавливайте их с территории Украины. Шайх Мансуран цӀарахчу нохчийн батальонан тӀемалоша дӀахьедина, шаьш тӀемашкахь дакъа лаьцна хилар шеконе дилла гӀерташ ю Украинан леррина сервисаш аьлла. Цунах лаьцна яздо Кавказ.Реалино, батальонан командирна ЧӀебарлойн Муслимна тӀе а тевжаш. Цо дийцарехь, украинхойн леринчу сервисийн векалша рогӀера таллам болийна царна дуьхьал, тӀеман декъашхойн статус юхаяккха бахьанаш лохуш. Иштта Украинан кхерамзаллин сервис тоьшалла дайта тӀекхойкхуш бу нохчийн батальонан базина лулахь куп тоьхна хиллачу Украинан тӀеман ницкъийн дакъойн эскархой. Давайте, смотрите, наблюдайте. ТӀемаш беш тхоьца хиллачу тхан накъосташа деш долу дерриг а хаттарш шайн чулацаме Ӏалашо йолуш ду. Хьалха цара динчу тоьшаллашца церан жоьпаш догӀуш ду я дац къастор. Билггал тхан лулахоша дина тоьшаллаш бухехь дара тхуна тӀеман хиламашкахь дакъалацархойн статус луш, билгалдаьккхина Шайх Мансуран цӀарахчу батальонан командира. Сигалкъекъа-беттан 14 долчохь Украинан президента Зеленский Владимира тӀе куьг таӀийра Кавказера схьаваьлла 700 стагана дуьхьал санкцеш кхайкхорца доьзна указна. Царна юкъахь ву нохчийн шайн лаамечеран батальонан хилла, хӀинца волу виъ тӀемало. Указехь билгалдаьккхина ду оцу тептарна тӀехь болу нах махках баха безаш хилар. Хьалхо Украинан къоман кхерамзаллин кхеташоно леррина санкцеш кхайкхира нохчийн батальонан командирна ЧӀебарлойн Муслимна, кхин а масех тӀемалочунна дуьхьал. Батальоно тӀом бина Оьрсийчоьнехьа болчу ницкъашна ДНР, ЛНР олучу тобанашкара сепаратисташна дуьхьал. Шайх Мансуран цӀарахчу батальонан гӀортор йина АТО олучу антитерроран операцехь дакъалоцуш тӀом бинчу шайн лаамечарах лаьттачу тӀеман декъойн куьйгалхоша, ткъа иштта цхьаболчу политикаша, юкъараллин жигархоша. Ах бӀе герга юкъараллин вовшахтохарло кхайкхам бина президентан офисе, санкцеш кхайкхинчу нахана юкъара нохчийн тӀемалой дӀабаха аьлла. Ткъа «Правый секторан» векалша дӀахьедина, нагахь нохчийн тӀемалошна депортаци ян гӀортахь, шаьш оцунна герз карахь дуьхьало йийр ю аьлла.